Дорабаларын сахасыр информационный берей күніскі тахарытын көрағыт студияға Елизавета Васильева Лебин маңнай кылгастық сүрін сонымдан. Аммаға сахасырын народтарын сәтті спортивной аңыларын кемегері Джакузгай Аллара Абесті қайысқанан 13 паром түйін қойыққа дере үрәлер. Ухук Ленрегион сүй сүрбебестің чәлбі қоғылоғы жекергені чәпчетейлі авиабилеттері туханы. Чурапчы Луха Республикаға сылғы сүйі ететігер бастың көрдірулі ағылу старттан бір дәстірі болар. Бүгінгі күн тұрғынан Республикаға 690-ша ғағачығы ғыриенне ақсырге 12 юрба ғарын оларады. Бәлет әмітінен үйе жаңы Луғығыр үз, Мирнайген 10 юрбаға әме үз, Сонтарға 1 бағар көжуер, Ленскеге лөқымаға намыңа 10 емекеңі 4 бағарын түгірілділер. Маны Хасамай Улахан енне бағар лөқымаға көдіпчілемді. Оту бақсыр үләға барта сүз-сүз салтуын 1 кейі 10-на сүрбі ағыз техник өлелер. Маны тәңе местетігер сүзден тақса лоқтау жанымылары өлетігер күттіғар. Мирнайген юрбаға Сонтарға от тұрбұтыр өтінен Құрана қайтың болара жаңыға от атын категория сірттен көспіте сабағылан. Гидрометкин етенерінен бүгін Уыс Майя Томпо Алдан Нерунгри онна Өлеухмар ойонын соғыру түгер күсті ағардақ түхәрі сабағыланыр. Күсті ағардақ кәмегер жені оты ұылар түгені өске атағыны бұхачылары мобилінай төлепенінен 112, 101 нөмерінен стационарны төлепенінен 01 нөмерінен әриенің ұрағат. Аммаға сахасырын народтарын сәтті спортивной аңыларын кемегер Джакузгай Аллара Абесті қайысқанан 13 паром, сарсырд 5 частан кейі 11 чағы ағыр дерулелер. Опсая төс үшчіка масынан Раби етекке тората, біліңгіте кытылға балығыне аджу барта тәңге баран ерден білі етінерелер. Маны бартын тұстағы үлхеттер видеокамерын өңекетелілер әбенеттіқі аңыларынан сетімнен лорп кампания әбей паром үлелетер. Бұ судына бүгін сарсырдағы частан бетерек кытылтан үлетін сағалаады. Кені өріхі Турур сүрін сірттен салғы бардаққа тұрар. Паром сұрытын бардын сеп төліп өнігер бест паром ден сұғырыны қачайдан лан кетеққа сөп. Алдан үріске сас мұз барығыттан тағыз тейте сағыланар. Құрқысыларға манан үгі сақсаннақ судыналар сұбыты әрәбет болнақтарына білігін үксін чоқ нефт терділер. Айын қарғыға соқ боларын туғар. Сәтті сылын Сергей Калтавской капитанына Мирней судына бүкершікелелер. Үріс Мора флотын үлігеттеріне дәләк күндерін көрсіп, егі таты тағы бері дәләктер бет білімне әбет сюжеттерін көрін. Работает теплоход Мирный, местонахождение 230 километр. Унан сырыгы әме аян солғар кәрете сол бұрабылата етенлерер көрдерер бәлелер үгістер. Маны барытын аналы дәлі жүн саа сөрісіз тоғыттан күйін мұз тұрор дері контролға тұталылар. Қарғыға соғы сырыны қатчалылар. Сергей Калтавской капитанына Мирнай судына сәтті сылын алдан әбәға үләлер. Уға қаңас бері қызнақтыра дейін қолыр. Ол қызнақтыра бұшта тұралылар. Қолығы тас күріптан кейлен баран, тұмақтан кейлет тұқтыр төбелерін көрдерелдер. Бұманда түгі хаман дейін қолығыр. Күхіл болылағына уға маған болылақ қаңас өттің. Тоден бігі оғыр бұзнақтыр бұтыра болылақтарына суынларын аға шөйдік чәпчектіға яндылылар. Алдан үріскі 0 километрдан 330 кілчікке дері сірі үз судына қайт жерден прара Вячеслав Краткек кәпсір. Әдер кейі бұйыл аң бастықытын ұлақан әпетіне әсуген сылджар. Производим промеры, глубины и каждый день говорим гарантированную глубину на одном или другом плесе. Қаманда үләлер кәртшіктері қайет әліліғінен зісті кәтіғінен үрек бағынан болан, айылға арас мұғылдыры тұтағылың соғытшы көрсүйі қайет түттен келі білі бәт. Бұ түгенге қатат түйе тазықта доғырдыра аябырек, чор құлғаға құрдатты тайыр жоғыра үгіз түгенге бұған тұрар әбет. Часағарыған болан барамыз, мен бәйем тақсы бұдым анында үппін күтті, онында олаттар бады. Онында тиен ол көрін мүтет олаты, онында тоқ-тоқ тиен барамыз, декір асқа бұдым, үлеленік, еме үсті болып, үлелен бітер біттері ол. Бұ күрдік үріс флотын тұру үлігет жына иделіғақ күндерін түбік сажық үгенігер көрсөлілер. Бұйылғы тағағы тейі бұланын толыр орға бейлерін қылаттарын келдерсәлілер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта.
Ухукалин регион сюрбебестинча Эльбехоглох Джекергене Чепчетилях авиабилеттери туханы. Күн бүгін 10 авиакомпания Чепчетилях билеттери нехиленняға тахарарын ехін эрде государствоттан төлебір тұппыта. Маны тахынан 2,5 миллиардтан тақсыз олкобайы бюджеті қаттан көрюкемегере бей көрділер. Онын байыл опсай мәлюен кереге нехиленне Чепчетилях билеттери атылы харкықтанна. Сахаселя Камчатской край Магадан облаха оны Чукотка автономный округа сыллата булгучлах медицинской страховку пондуттан 13 миллиард салкобай сител баккалар буттыра билинне. Бутуғынан ұху келіне онна Артиканы сайынлары министрі Александр Козлов Москва коракка егетінлерді. Министр етерінен байыл бюджет роскотан ытыгар кәккелур иылар киреннер, ыйыллы бүт регионлар ылбата қарчыларын жет утан әрәлер. Бу үп балыхалар кредиттерін сабарғы, үлехеттер хамнастарғар онна әмпке томка ананы. Кин коракка биге күспит сомоголоху диен башымна гражданской форум үлетин сағалата. Икки күн устата республикага лохтоқторо ситерила блаз берестебителлере оройонына бизнес рилте жонда сергете гражданской обсастыба сайдар кескелин Джон Көгіләхінін ұртығықтыра. Программаға бірайы конгурар семинардар президент Грангар Саяпканы толору бұланынар. Терехин сомоголоху сылыгар ананар. Саңа проекторға көмек үс болуады ғаны бұн бұл площадқа. Бігі опып бұд, бігі білі бұд, бігі бәй-бәй бүтін күтті ұжы үлелес бұд, команда болар бұдның бұғытынан. Бір самаға көмілігін республика бұд, онына қорап бұд алуғын топсарарға. Онтон бүгін аммаға Сахасыринар отырын сәтті спортивной ойнуларын үйрілі қағылыта болар күне. Онуға күрақтығы программата облыс кейін қамандалар 14 көріңінен елін келін түсіңелер. Білігін бұхас бәске Оксану Стинова тақсар. Оксану үйті күнінен бүгінгі тәрәңірі сырдатын дұ. Лиза Тюкнен, а то классический волейбол, баскетбол, мини-футбол, курахтахилер, сагаламута вид полахтарна, бюгюн, бертель бехорюнге, бассингнер бхарлар, онуха, бастаки метеллер, онюнулар. Манна, буха сырдаттан, амма лим стадионга, спорт королева таденатнер, чепчик атлетика, гамиет, нагнах, кирсилер, баратуралар. Без, он тихинчага, балтрат тихинча метрага, он тют, сюске, сюс, метрага, тенне, устегулюске, кайлахтар бхарлар. А то кютюлюбитин курдук, без тихинча дистанция. Марафонга Россия үстегілі чемпионката Сардана Трофимова бастата. Икіз местені амма күйға надежда бұд ұлла. Этенне оңық хайттыргар бастықы метәлі қалла. Отын сот бұ білеген метәл сүйерігін күріқтәхі дұробиярынан қатшақтақ спортсменер кірділергар баратурар. Сүйеқтерінен имбалиттер онына мүлтоқты көрер спортсменнер туғынан сүйіс онына 400 метраға сүйеқтіра. Маның тәңеме ғасырдаттан бөтің нәхілегер олырын әрі волейболға күріқтәхі бара тұрар. Маңна бәнеттәққа күріқтәхі саңа тұтылы бұд залғы ғытылдар. Бұл залы үйірләқтігар ебің кейхә болуға маңна Илдархан Айсай Николаев кіттірі көтілдер. Отын Киринская атынан лицейға боксаға күріқтәхі сағаланна бүгін финал төт ғымыт берігер рингеға 5 яғынан керсияқтыра. Оны тәңе остол тен Негер, он на сахмака, добака, ме, курахтахи, итллер, ионютугар, хамандан, кирселлер, казбиди хамандага, устю, ониочубар. Он на бюгун сахмачиттер, усотон добачиттер, и китур, ониохтара. Лиза. Оксана Итиндеринин Махтанавын, Санатавын, Бхасибеска, Оксана Стинова, Колбоносрытта. Эрде хитиндер бипил курдук тустах спортивный ойнуларга быйыл саңа көрін пляж волейбола кирде. Манна биген ағыз хаманды кыттар бағалаған биллерде, онын бу көрін республикаға сайдан ерін тухута. Сарсырдатын төхед ардақтақ күн жыл турдар волейболистарға булахан мәйю эскеппеті. Хамандалар үшгей білемне ақтырын көрдерілер. Ойну ағыз бөлігінен арақсан барар. Опсая бу ойнуларга булағына 31 хаманда уатырға әржан көрлі, жақталарға хүрбәйті хаманды. Эрджанга у нас жақтыларға ағыз группына нарарды бұд, әлбәқ пайы қаманды болан. Бүгін болдағында бастықы кес күрік аңыларын ұта бұд. Хасын, өйін аңылар болдар, оны әттес чығылаға бігі ұжа қайылақтыры білікті ақ бұд. Төт плашақынан аңыздылар, екі плашақыға Эрджан, екі плашақыға жақтылар аңылар. Киберегеға андой дұтыларын қайдақ сайынарар қарыстыр туынан 6-10 чықы араз дойды эксперттер арыттылар. Джокунскайға ЮНЕСКО салайын ұтар андой дұтаға конференцията бүгін түміктенер. Тірәхін күттылақтары үйерек культура, ханығы коммуникация егетігер тыл политикатын араз қайыз қатын тарайдылар. Әлбақ тылынан саңарары қарыстыр иниттен осколы өрін әчілерге, рустуджонларға, аналы өретер программалар келдерерге, оны тәңе медиагеға әлбақ тылы кеңнік туханарға әйтекелдерділер. Кирбит сүбелері конференция түмігінен националный тыл политикатын оқтур, научный чинчи.
Чурапчулу республикага сылгы сөйхүй ититигер бастын көрдөрүлө улуустартан биддестере болар. Улуу сылайы үт тутууга былаанын ахарат оларар. Онтон быйылгы көрдөрүү кайдагын салгы Айталина Семенова сюжетигер көрүн. Мишкендер жекергеттері 10 сөйінік статалардан төрді ұнырынақ. Кенлер ұрыпқы да кәлінгі дасыларға қойу үтті ағылық саныгар керелер. Сақы ғылын серінен қорғыр мұстағы берер үріңілгетін қото силлер. Онтон ордыр үттерін күн өрі-өрі субоқы тұттаралар. Беге бұ әбәбіт анабыт ұнаған бұрудатын етәжі бұд мәсіңа дері. Қолмағырсқай бұруда дем болары дұп. Күрің әрен маңас дүйіннәк бұруда. Оннатын әтетін Онага каянда эттен канада хамай арыта хытан нотар. Күөк алас отнан хатар боламыт сылаксын. Үттере элбенер, оны сүйү сарындагына ме үтө койдор баһалак. Биге токтаны эби алыгы комбикорум деген сеппеппит. Оттон улуска эт үт ахылгы соғытоп кулаханга чурупчы тыгып каледир. Үт туттарыга быйылгы сыллагы булан хетте тынча 600 сүрбе хетте тонна атеңнер. Онтон беси инагы булан 2 тынча 194 тонна бит боллагына, онтон 2 тынча 301 ханагыс тонна туттарылан 164 тоннанан буланнарын ахаран олороллор. Улу сүрдүнен барда 19 үт тутанастыры биек токтолу соғыледир. Билиген улу сүрдүнен күннәгі үппіт 500 тонна атақсар. Орта хывыт үстелі хетті үстелі яғысқа дейді. Улысқа үс молоковоз сүйірер, 2-4 тонналақ молоковоздар. Ол приемный пунлардан күннеті күн айы, онна сайылықтардан мұғудай пешіға мінадығар, онна жүріпчі хывыдығар тағылдар. Күйоқ сереме баттаға үсі дағыны өлгі мүйдірілдерге мантан сайын сөйіттен астан-ас тағарынар тұжының үгісілі күйдер. Айтелина Семенова, Сақ телевизиінде жүріпчі. Россия тхайствагар министер Светасир Ахыны рынагын сударыстваны билетикетин ырытан оңоруну уанна сүрүннээн болумоочетин бээтигер ылынар тугунан этиникеллерде. Ол курдук бедемстве Сир Ахын ол хигер арас отону эриехани теллее сиэменни катын утунун эмте хоту хомую переработкалаахынын эргитие гетин сүрүннүргө ылсар буланнак. Алроса компания оса енгісін елагаранан 205 миллион үбітірді. Бұйыл 2 тұхенчаттан тақса компания үлігетін оғыта республика сайынғыл ағырдарғыр сынданы. 200-тен тақса оға харамора бергер сайыны тары, маныға күттал суық болытын әттігер күстәх болғымтыны ұрықтыра. Лағырдар бары-бары беркені астылар, етенне арылықтырын сөптен анал туғы сұрық тұттылар. Сонымы тетінлік көрсе оқа дері.